Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi dzammi hubbil jah. Ini satu pasal pada mencela cinta milkul qulub. Galak geutanyoe beuteupeungaroh ureuëng laén beugalak keu geutanyoe. Beuteupeungaroh ureuëng laén beugalak keu geutanyoe. Nyoe ka beda peugah masalah pilkada, masalah pemilu, jih laén. Nyoe hana meupeue-sapeue ureuëng beu diikot geutanyoe mandum. Meunyoe masalah calon, caleg, caleg kan, nyang laén, watée ka kampanye teusurah nyan. Kheun Allah Taala, ayat Quran ilée geutarék, "Tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwwan fil ardi wala fasada." Demikian nanggroe akhirat, kamoe peujeuet akan nanggroe akhirat bagi ureuëng nyang hana meuheuet manyang lam bumoe dan hana meuheuet peubuet keurusakan. Berarti beda udeb donya dengan udeb akhirat. Akhirat baru geujok lé Allah, meunyoe geutanyoe hinoe lam donya meureundah diri, hana galak beumbong, beurayeuk geutanyoe, dan hana galak peubuet nyang mengakibatkan rusak untuk umum. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh definisi jah, dianya itu milkul qulub. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah, nyoe kheun definisi, takrif, hakikat, istilah, mantek. Ya, meunyoe nyoe pian. Anda ingat lé, ka peue seumeubeuet mantek, galak seumeubeuet fikih, tasawuf, tafsir. Ka peusan. Cuma ka lheueh tapeucarông ureuëng laén, seumeubeuet ureuëng laén, grup-grup ureuëng laén kan. Definisi. Definisi jah milkul qulub. Memiliki hati ureuëng laén. Beutamiliki até ureuëng laén di geutanyoe nyan jah. Lam agama, meunyoe geutanyoe galak lagée nyan, pandangan agama keu geutanyoe hana kheun. Geucela. Berarti tatinggai. Bék tatham ureuëng bék galak keu geutanyoe nyan. Kon toto, nyang hanjeuet tanyoe galak ureuëng laén beugalak keu geutanyoe. Teukeudi ureuëng laén galak keu geutanyoe bék tatham. Bah galak keudeh. Mah hana ngon teuh. Udeb sendirian kan hana ngon cit. Teukeudi ureuëng laén ka igalak keu geutanyoe, lam até geutanyoe payah tapinah bék galak. Nyan sagai tugaih geutanyoe. Igalak, igalak, bah igalak keudeh, adak jeuet mandum cit. Bah igalak. Tapi nyang bék tagalak, beuigalak. Nyang bék tagalak, beuigalak. Digalak, hana bu. Ya, keuneubeuet that nyang geutham, nyang geucela. Milkul qulub. Ingin memiliki até ureuëng laén. Beupanutan keu geutanyoe mandum. Nyan hana peue. Ureuëng galak nyan lagi geuyue tham. Dan ureuëng laén pih han jeuet tham. Meunyoe na ureuëng laén tham, nyang keu teungku nyan bék galak keu sagai kheun. Nyan mungkin dengki nyang ka laén lom. Karena kullu dzi ni'matin mahsud. Item jaroe mantong na ureuëng dengki. Ya. Oh, takalon lam kitab, kan jaroe mantong sunat kum, com, gaki-gaki. Kitab tasawuf lom kitab lagée nyoe. Sidroe ureuëng terhormat, mulia, sunat tacom jaroe gaki. Nyang gura kan? Ngon, tapi-tapi beuet, cuma ka lheueh leupah ureuëng Arab siat. Lheueh Arab beuteumeung nyan, 6 thon tinggai Makkah. Geujeuet kheun lagée nyan. Ka mita ibarat nyang geuyue com jaroe ulama. Cukup beungéh lôn. Lôn mita kitab dua boh, Ithaf, lé tafsir meurumpok. Na teuingat watée sigom donya, peue atra sigom donya i Banda Aceh. Na igom donya i Banda Aceh. Lheueh igom donya nyan meu-ék teu ie. Rapat, nah. Rapat sigom donya. Watée nyan, lôn jak Banda Aceh. Cukup brok niet lôn. Meunyoe meurumpok ngon lom nyang peugah lagée nyan, nyan mantong leumé moto keudroe Ramadhan na inoe. Iseutôt Ramadhan dua lom, ka trok Sigli. Karena lam moto nyan lôn peugah, nyoe na lôn mé kurah kitab dua boh keu ureuëng lakée nas, ibarat kitab pih jeuet teuntang mumat jaroe deungon com jaroe ulama. Nyoe trok keudeh kuhôi, kuseupet ngon gaki kitab ka desya-desya lé siat. Nyan nyang keujeuet. Pikeran lé Ramadhan nyoe kon buet nyan. Abu nyoe ka peugah takeu buet meunan yoi. Itah teuh bak alumni nyang na di Sigli, nyoe Abu brok that ni geuh neujak Banda Aceh. Kiban cara awak droen peutheun. Ka keuh talo lôn. Ijak Ramadhan lôn kirém mantong nyoe kacok, ikah ngon jaroe kajok bék ipoh keuneuk. Nyan dub ngon saboh, saboh sama-sama beuet dan ngon dalam óh ka mubalek pendapat geujeuet keumukakan, padahai ubena kitab na meutuléh mantong. Uroe nyang keujeuet Abon mungken uroe jih han geupijak sikula kamoe, trok bak sikula ipeutamong pendapat-pendapat awaknyan, roh tateurimong laju karena ngon logika mungken, ngon secara pikeran hana melalui tulisan-tulisan para ulama. Kupeugah jih. Kama anna ma'nal mal milkul a'yan. Geutasybih makna jah milkul qulub, sebagaimana barang bahwa makna harta itu milkul a'yan. Mal, peue makna mal? Memiliki benda. Wa kama anna malik mal yatawassalu bimalihi ilal maqasid, fa malikul qulub yatawassalu bihi ilal maqasid. Maka sebagaimana barang ureuëng nyang mempunyai harta, sampai ia dengan hartanya kepada tujuan. Meunyoe na péng lam jaroe kan seupôt, meunyoe hana péng lam jaroe seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe na péng, kiban ujong? Hana. Nyoe hana sagai nyang na. Tabalek laju. Meunyoe na péng lam jaroe, peungeuh lam nanggroe, seupôt lam rimba, hana payah ék lam rimba. Mukabalah laju. Maka ureuëng yang memiliki hati manusia sampai ia dengan memiliki hati kepada tujuan cit. Ramé peue? Panut, pengikut. Dengan milkul qulub ka ramé pengikut. Ho nyang tajak ka ipreh, dihormat. Maka bermula jah itu salah satu daripada beberapa maqasid, yaitu untuk memiliki hati supaya sampai kepada ureuëng menjadi panutan bagi geutanyoe. Dan sebagaimana barang bahwa harta itu diusahakan dengan buet jaroe dan meutukang. Nyang beda jih meunyoe hiraf langsung ngon tangan lagée peugah tapée. Hana pakai alat pulom. Nyoe hana pakai alat. Buet jaroe. Tapée nyang kana tamah julom. Hana. Hana. Ubena juga ya peugah lé ya. Sanaat nyan pertukangan, pakai alat. Buet jaroe tapi pakai alat. Maka hati diusahakan dengan beberapa model muamalah. Untuk tamiliki hati ureuëng, cara jih muamalah. Na buet-buet yang harus takerjakan supaya ureuëng panutan keu geutanyoe. Dan tidak jadilah hati itu ditundukkan kecuali dengan beberapa iktikad. Ureuëng baru dipatéh geutanyoe nyan payah tapasoe iktikad lam utak awaknyan ilée. Geutanyoe beubeutôi, geutanyoe beuhai. Fa kullu ma ya'taqidul insan fihi wasfan min awsafil kamal faqad inqada lahu qalbuh. Maka tiep-tiep barang kasoe yang dianggap sidroe manusia padanya itu ada wasaf daripada satu wasaf daripada beberapa sifat kesempurnaan, maka sungguh tunduk baginya oleh hatinya. Meunyoe sidroe-droe ureuëng ka iktikad geutanyoe na leubeh, na saboh sifat keumuliaan, nyan até ka tunduk. Nyan tingkat pertama. Bahkan meunyoe milkul qulub isti'bad linnas wastirqaq lahum, peugah manusia keulamiet. Bunoe tunduk karena na wasaf nyang gét. Tapi meunyoe milkul qulub ka leubeh brat lom, ka jipeugét ureuëng laén keu lamiet. Dan apabila adalah harta itu mahbuban, mandum ureuëng galak keu harta, fal jah aula. Maka jah dengan makna milkul qulub, memiliki hati seseorang, bandum ureuëng kon seseorang, qulub sabab leubeh aula. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh jah, qutur ruh, makanan pokok bagi roh, at-talibah lil isti'la war rububiyah. Roh teuh nyang ipajoh jah. Roh teuh nyang jeuet keu makanan pokok jih jah bunoe. Yang menuntut ianya roh bagi ketinggian dan ketuhanan. Ureuëng nyang galak beurayeuk dan galak droe jeuet keu Tuhan, keuturonan Fir'aun, Namruz. Nyan dipajoh lé galak geuhnyan hoka, hoka. Keu lagée nyan, lé roh geuhnyan dipajoh jah. Ingin beurayeuk, talibah lil isti'la, ingin beurayeuk. Hana sifeuet meureundah, meubacut. Rububiyah, sifeuet keutuhanan. Ho-ho nyang geujak beulagée Fir'aun laju. Nyan ban. Lam até nyan roh geuhnyan eumpeuen jih jah. Karena roh daripada alam amrullah. Roh. Roh hana satu buah. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri Rabbi. Nyan surah nyan geutuléh keunoe, cuma hana geutuléh ayat. Idzir ruh min alami amrillah. Karena yang namanya roh itu alam, tapi urusan Allah. Beunabi pun hana geujaweueb watée itanyong, soe tanyong, lahu di sahabat tentang roh. Dan dianya roh itu menuntut ia akan rububiyah wal ulu wal isti'bad linnas. Roh itu menuntut rububiyah, beujeuet keu Tuhan, dan ketinggian, dan peugét keu lamiet bagi manusia. Wa yuhibbul kamal, dan cinta ia akan kesempurnaan, wa yatlubuhu, dan mencari ia roh akannya kesempurnaan. Walidzalika la tara ahadan yanfakku an hadzihil iradah, dan karena demikian roh yang bekerja bunoe, tidak kamu lihat seorang pun yang terlepas daripada ini iradah. Mandum geutanyoe na meuheuet keu rayeuk, pakon? Karena roh ituntut rububiyah, ituntut ulu, dituntut isti'bad, yuhibbul kamal. Ya. Maté baru puléh. Pajan puléh ureuëng daripada padum peue bunoe? Rububiyah, ulu, isti'bad, yuhibbul kamal, óh maté. Óh watée ka hana lé roh, ka teupisah roh ngon badan. Jadi, diteutôt na tugas geutanyoe dalam ilmu tasawuf bék beuturot. Na mandum karena na roh, ituntut nyan lé roh. Tapi tugas geutanyoe, karena ka geupeugah bunoe, jah nyan teucela, tahindari sedapat mungkin bacut-bacut. Faslun, dan ketahui olehmu bahwa sungguh nafsu hanya saja istirahat ia berhajat kan, tartahu lil madah wa tahtazzu lahu. Yang namanya nafsu lam tuboh tanyoe, nyan ijih meuheuet beutapujoe dan meugok-gok jih untuk tapujoe. Meunyoe surah bahasa Aceh, dari teungeut jagai meunyoe ka tapujoe. Pakon? Karena pada nafsu itu ada ketahuan dengan kesempurnaan. Ingin yang namanya nafsu mencapai kesempurnaan. Dan nafsu itu cinta bagi kesempurnaan. Dan atas sebaliknya, benci ia akan celaan. Yang namanya nafsu pantang tacela, beungéh laju. Karena pada cela itu memberitahu dengan kekurangan. Wahia takrahun nuksan, dan dia nafsu benci ia akan kekurangan. Ini menyatakan tata cara mengobati cinta jah. Geutanyoe kana lam até, Peuseutôt heuet bunoe. Peuseutôt heuet soe? Roh nyang na lam tuboh geutanyoe. Ingin geutanyoe beurayeuk, ureuëng beutunduk keu geutanyoe mandum. Peue pél tajieb. Ketahui olehmu bahwa sungguh siman yang dibalakan dengan cinta jah, jadilah cita-citanya tersimpan di ateueh cinta jah. Meunyoe geutanyoe ka galak geurayeuk, sapeue hana cita-cita lé. Nyan sabe-sabe lam até teuh. Kiban cara geutanyoe beurayeuk. Dan mencari tambahan padanya, meunyoe ka na jah bacut, kiban cara beumeutamah lom. Dan memburu hati makhluk. Kon keu rusa geujak buru gobnyan. Até ureuëng geuburu kiban cara cinta keu gobnyan. Dan bermula demikian cinta jah dan menuntut ziyadah dan memburu hati makhluk, dipeuhajat ia demikian akan seseorang kepada ria dan nifak. Peue nyan efek? Efek samping daripada galak keu rayeuk bunoe, geutanyoe ria. Watée ibadat ka kon lé keu Allah, peudeuh bak manusia, nak manusia nyan ikut panutan kepada geutanyoe. Nyang keudua, nifak. Nifak sifeuet munafék, lhée boh. Ayatul munafiq salasatun, idza haddasa kadzdzaba, marit sulet, wa idza wa'ada akhlafa, janji menyalahi, wa idza tu'mina khana, dipercaya berkhianat. Nyan timbul daripada cinta jah. Dan karena demikian, efek samping ria dan nifak bak ureuëng nyang ka memburu hati manusia untuk jah, neuseurupa lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan demikian ulôn kehendaki cinta harta dan jah dengan dua ekor serigala yang menerkam kedua-duanya dalam weue kaméng, kandang kambing. Bahaya that sifeuet cinta harta dan cinta jah. Seolah-olah lagée dua boh serigala ka itamong dalam weue kaméng. Dan berkata Nabi, bahwa sungguh cinta harta dan cinta jah dipeutimoh sifeuet nifak, sebagaimana barang dipeutimoh lé ie akan gulée, tanaman yang hijau. Dan bermula peuubat cinta kepada jah terkombinasi daripada ilmu dan amal. Watée tabeuet kan murakkabun tapi kan kombinasi dua, hanjeuet saboh. Adapun ilmu, maka dianya ilmu, ilmu yang pakiban untuk mengobati jah. Mengetahui bahwa sungguh maksud jah itu memiliki hati, tujuan jah untuk miliki hati manusia. Dan sungguh telah kami nyatakan bahwa sungguh demikian memiliki hati, jika bersih dan selamat, akhirnya mati. Ada hayeu that geutanyoe, ék tamiliki até ureuëng laén mandum. Peue na tamé ureuëng nyang lam kubu, hana cit. Maté, sidroe teutinggai nyang geuyue pike dengan ilmu. Maka tidaklah demikian cinta untuk memiliki até ureuëng daripada al-baqiyatus salihatu. Yang tinggai kan al-baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Nyan, kalau dalam tafsir gitu, padub boh tafsir al-baqiyatus salihah nyang geupeugah inoe, nyang ka teuntée hubbul jah hana rôh. Hana tinggai lheueh maté. Nyang tinggai baqiyatus salihat. Bahkan kon ét jah mantong hana tinggai lheueh maté, jikalau disujud bagimu seluruh siman ateueh hamparan bumi daripada mata uroe teubiet keu mata uroe lôb, kadar 50 thon ipingkui, tidak kekallah si sajid mandum ureuëng dan si masjudlah ureuëng cinta jah, hana kekal mandum, mandum maté. Tapeureulée udeb bina ureuëng sujud keu geutanyoe nyang galak keujah unoe. Ujong-ujong jih ureuëng sujud maté, masjud lah pun maté. Dan adalah hal kamu seperti hal siman nyang maté sebelum kamu daripada mempunyai jah. Lagée ureuëng awai nyang galak keujah ka maté, tanyoe watée maté lagée nyan cit. Ureuëng jih sidroe lam kubu, geutanyoe sidroe. Waqad matu, dan sungguh ka maté mandum ureuëng awai. Maka karena demikian, dan maka karena demikian, ureuëng cinta jah 'et goh maté sagai hayeue geuh nyan. Óh maté hana lé. Saban that lagée harta wahmi yang tidak ada hakikat baginya. Peue meu'en nyang membayang le that atra ujong katan. Peue permainan. Judi na lagée nyan, karena lôn judi, ya. Tabayang teuk meunang le that. Tanyoe, atra-atra nyang kana habéh. Nyan. Jadi, jah saban lagée mal wahmi. Cinta keu jah, keu tunduk ureuëng keu geutanyoe mandum, lagée na harta nyang han trok tacok. Le that, tapi han trok tacok. La haqiqata lahu, tidak ada hakikat. Nyan hakikat, kepastian. Le that makna hakikat. Taeu peue-peue nyang cocok, taboh ju kan. Ka teuntée kan syariat, hakikat, makrifat, kan nyan. Karenanya harta nyang wahmi teukeudi na hilang dengan sebab mati. Dan ini seperti barang yang ditulis lé Al-Hasan Al-Bisri, sekira-kira menulis ia kepada Umar bin Abdul Aziz. Surat geukirém. Hasan Basri hana geujabat khalifah, Umar bin Abdul Aziz khalifah lheueh Ali lé. Geutuléh surat peringatan dari nyoe nyang kerjasama ulama dan umara jameun kerjasama. Karena tabi'in, Hasan Basri tabi'in, Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Amma ba'du. Peue lagée nyan surat ureuëng jameun. Hana mukadimah. Mungkin nyang geutuléh geutanyoe, amma ba'du, bismillah geubuat tuléh geutanyoe. Faka'annaka bi akhiri man kutiba alaihil maut wa qad mata. Maka seolah-olah gata dengan yang terakhir orang yang dipastikan atasnya mati, dan sungguh telah mati ia. Ubé na ureuëng nyang ka geuteukeudi lé Allah maté, ka habéh maté mandum, tinggai kah sidroe teuk. Fakataba fi jawabihi, ha, sabe nomor nyoe, cocok nomor, angkat barang. Geutuléh lé Umar pada jawabnya Hasan, amma ba'du cit, faka'annaka bid dunya lam takun, wa ka'annaka bil akhirati lam tazal. Maka seolah-olahan gata dengan urusan dunia tidak ada, dan seolah-olah gata dengan urusan akhirat senantiasa ada. Ha, meukeunong jawaban dua. Ha, di Hasan geutuléh keu Umar, kah lagée han maté lé, ubena ureuëng ka habéh maté mandum, kah seuneulheueh maté cit. Geutuléh jawaban nyang gét. Meunyoe meunan droeneuh, hubungan droeneuh ngon donya lagée hana neuh, hana mau tahu donya ija aju keudroe, dan seolah-olah gata dengan akhirat senantiasa sabe ingat keu akhirat. Maka geucok keusimpulan lé Imam Ghazali, maka mereka itu, Hasan dan Umar, memandang oleh mereka itu kepada awaqib, nyang penghabisan geukalon. Meunyoe dunia ujong jih habéh, akhirat nyang hana habéh. Nyan pandangan dua droe ulama sidroe, khalifah sidroe. Wa alimu anna ma huwa anta qarib, dan geuteupeue oleh mereka itu bahwa sungguh ma yang dianya atin pu antar. Barang nyang ka pasti teuka toe, akhirat kan pasti, bèk taanggap jiôh kan, toe akhirat, karena pasti. Dan adapun amal nyan saat nyoe ilmu, cara tapeuubat jah. Amal kiban, falahum fihi turuq, bagi ulama sufi tentang amal untuk mengobati jah banyak cara. Di antara mereka itu minum minuman halal yang menyerupai dengan arak. Maka dicengok makannya oleh manusia dan dizan oleh mereka itu manusia bahwa sungguhnya seseorang itu minum ia akan khamar. Tapeubuet-buet nyang bèk galak ureueng. Tabloe baju nyang atra kaca bir saboh, tapasoe ité dalam. Tajieb ikeue ureueng, "Oh ma, teungku nyan bir geujieb." Ha, ka jiôh. Geutahé deh. Na meukat nyan bak keudè nyang kaca lagèe nyan. Thô rupu, puasa jalan. Ya. Ya. Ureueng nyan bak keudè kafe bagi kamoe. Ureueng tanyoe dayah cukup galak ai. Peue atra hom ka ijép buka aju ijép sapo-sapo kaca sapo. Payah selidiki nyan na iboh alkohol nyan. Ha? Es melon nyan. Nyan kan? Ka ijaweueb lé Google. Na 10. Limong. Sama je. Le ngon nit. Ata lam kaca nyan na nyang kosong, hana alkohol. Na nyang 10. Nyang pertanyaan gohlom na jawaban, nyang 10 nyan apakah dikategori keu arak? Arak. Saboh tét aja kan hareuem, tapi beupasti arak. Nyoe nyang pertanyaan lôn, minuman nyang ka lam kaca, nyang ka ijaweueb nyoe pat na alkohol 10%, apakah dikategori minuman keras? Nyan hana muphom lôn, nyan hana ilmu peugah aju lôn. Lagèe na, soe na muphom? Na nyang muphom inoe? 10% alkohol dalam minuman dikategorikan ke minuman keras? Peue hana. Minuman ringan na bubeu. Jép aju. Teukhém ureueng dayah, peue na eumpeuen jijeuhat aju. Hai pri hana payah bayeue pulo. Ilôn jih ragu. Kaya cit trueng na gaji si. Awak nyoe laén nyang muda-muda, bukai, saboh kaca saboh ju. Nyan cara mengobati jah. Jieb ié taloe jalan, jieb ié lam kaca arak. Diteungom lé manusia dan disangka peuminum arak. Dan di antara mereka itu, ureueng nyang mengobati jah, ada yang dikenalkan dengan zuhud. Sidroe ureueng zahid geuh nyan, nyang ka makruf ureueng nyan zahid. Na muphom zahid lé? Zahid hana geucok dari dunia kecuali kadar hajat. Siuroe peureulèe bu saboh bungkôh ka sép sampai malam. Ijok dua bungkôh nyang ijok gob. Péng tamong meunan cit asai ka mencukupi, hana tinggai lam jaroe lé, seudeukah. Tinggi daripada wara'a. Meunyoe wara'a asai haleue, bèk syubhat dan hareuem, le hana masalah. Ha, itanyoe hom. Ho nyoe tamong, tamong. Nyang penting tura lé. Bèk teukeun zahid na doa. Ha, wara'a na doa, nyang ka tadoa. Nyoe sidroe ureueng dikenal dengan zahid, maka masuk ia akan hammam. Jak tamong nyang ka mamanoe teumpat dipeumanoe serta diurut. Biasa trok keunan kayak hana lé pakaian, buka pakaian. Lagèe tatamong bak pui Banda Aceh nyan. Urut. Tapi meunyoe hammam jameun pakai ié seuuem. Na ié leupie, na ié seuuem, ngon ié seuuem nyan ipreh ateueh badan geutanyoe diurut. Maka makruh karena telanjang. Ha, meunyoe saleh teutap keunan, ha, tatôb-tôb droe, yue teubiet. Balot-balot ngon ija kiban urut. Kemudian keluar geupakai pakaian ureueng laén lom. Kan ramé ureueng tamong na bajèe ka ilat-lat geucok atra gob geusôk, kan kadua peulanggaran. Tamong hammam sôk bajèe ureueng laén. Wa waqafa fi tariq, hana geuplueng, geudong bak jalan, sehingga dikenal oleh mereka itu, kan nyang bak jalan, "Eh, Teungku, ka geusôk bajèe gob." Wa akhadhuhu, ditangkap oleh mereka itu. Makanya, wa khala'u anhu siyaba wa darabuhu. Disôk bajèe gob dan dipukul, makanya. Ya, nyan ban geupoh hubbul jah. Dan berkata mereka itu ureuëng, "Innahu tarar min tarra syai' ikhtalasa," pencuri ju. Pencuri, surat ramé-ramé aju. Pencuri, pencuri. Fahajaruh. Nah, watée ka lagée nyan, iceungom hai rakan, hai tueng keu panutan. Iceungom lé mereka itu manusia akannya. Dan bermula yang paling dekat cara pada menghilangkan jah, gharbah wal hijrah ila maudhi'il khamul. Berpindah beuh droe dan hijrah kepada tempat yang hana soe turi. Ya, hana, cara keulhée, ya. Cara keulhée jak nanggroe laén nyang hana soe turi, soe ikot mah. Ha, meunyoe bak gampông droe ka ituri, ikot. Karena sesungguhnya seseorang jikalau meuuzlah diri dalam nanggroe nyan, maka tidak sunyi daripada satu nok daripada ria dengan mengerti manusia dengan uzlahnya dan mengasing dirinya. Pakon payah mina, meunyoe di gampông tathom droe, itudoh lé gob, teungku jih, pancuri uroe nyan. Ka geuthom droe, sang saleh that, padahai pancuri. Ha. Itimoh teuk ria lam jiwa geutanyoe, tapeuleumah ibadat bak manusia. Barokon geutanyoe hana lagée nyan, jinoe ka lagée nyan. Asing diri. Asing diri nyan saboh hal nyang gét. Tapi na kait geuyue asing diri, meunyoe geutanyoe hana dibutuhkan oleh masyarakat. Tateumeubeuet hana, tapeurunoe ureuëng hana, tapimpin rakyat pih hana, nyan gét daripada taduek lam kawan ramé, ibeudôh peunyakét até macam-macam, jak ié ulée keudeh, meungon ngon bu, ngon kong keudeh, hana peue-peue keudeh. Pat tapeuria droe teuma ngon awaknyan keudeh. Ini menyatakan cara mengobati pada terbebas daripada cinta pujian dan benci dicela. Nyoe ka laén lom. Keulit tingkat peue bunoe? Jah. Lam até geutanyoe na galak beu ipujoe lé ureuëng dan meupeugah brok cukup benci teuh. Nyan kiban cara bék na lé lam até geutanyoe lagée nyan galak ipujoe, benci icela. Dan sungguh telah kami nyatakan bahwa sungguh sebabnya cinta keu dipujoe dan benci dicela kamal wahmi. Geutanyoe na sangkaan droe teuh geutanyoe ka sempurna. Meugalak teuk beu ipujoe lé ureuëng, galak teuk bék icela lé ureuëng. Maka sungguh engkau ketahui bahwasanya pekerjaan tidak ada dalil, tidak ada pokok asal baginya kamal wahmi. Hana empat dasar sempurna, hana sangkaan mantong geutanyoe sempurna. Wala faidata illa fil ajil, dan tidak ada faedah kamal wahmi kecuali di dunia. Ajil nyan yang segera, segera adalah dunia. Maka adapun di akhirat, maka tidak ada faedah kamal wahmi. Dan jika adalah madah itu dengan sebab urusan agama, maka itu pungo. Geutanyoe buet agama tapeubuet. Ureuëng ipujoe keu geutanyoe, galak teuh. Nyan hana akai geutanyoe pungo. Ipujoe karena buet agama, tateumeubeuet. Tatu masyarakat dalam bidang agama beugét, ipujoe teuk, galak karena ipujoe hai. Galak beu ipujoe lé ureuëng deungon buet geutanyoe bidang agama. Hos, hos kurang akal. Pungo ju na mangat gitu. Karena sempurna demikian dengan husnil khatimah. Nyang gét geutanyoe watée maté bék maté kafé, kon dipujoe karena tapeubuet buet agama. Gohlom teuntée deungon tapeubuet buet agama geutanyoe ka ipujoe maté di jalan nyang gét. Wa ba'uda, tak langkah jauh, ma jawazta hadzal khatar, barang yang engkau lewati akan ini bahaya. Bahaya hana gét khatimah nyan susah that karena atra nyan atra teuthom mandum. Nyang keujeuet doa, dengan doa, dengan kebaikan geutanyoe tameudoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wallah.